Nasidi mangda Mokor Songkranti leibana akoigi Songomna Sondesh haudiba Sondesh Banglani Maitilongde haibangamara Sondesh ase akoi ahamada Songomse bita ani ahum sumaina lola nairaga khara nangjale ai matamsida chini amasung kaikina moroi khara hapani hapaba matungda akogi Sondesh sabagi dice lei daisida poche ghi khatang tolaga poche namaga sumna sabani asini mayamda hawbudi hawri songomgi natani songom ta sabani aduda moroi khara hapi moroi se kai wani elachi gumba khara hapi ade korpura kena mate khara hapi asini khogi dice amuba dice da sumana namaga konanda ghi to palagi ghi to laga namaga hido pada madu matom ta thulegi de kangaga kanjalaga sumchana mani asini me amde nganingi se sigumba kana sari aji comment ta thambiram namani singjari thagat chemi apno